Міне бүгін 2021 бірінші айдың 6-сы күні бүгін. Міне жан сүгіріпте. Қой қат-қат суықтан. Мінекей көріңіз міне. Тұрған орында қатып қалған ғой. Оо, мынан қараңдар, Алматы. Табақса қос. Түндегі аязды қараңдар. Оо, екі ит қатып қалған. Оған жерде. Не деген аяз. Оған үстіне бір тышқан ба бірден кемелген күнші қатып қалды. Оған күш жан керек. Не деген аяз. Неке видимо төбелесуге кеп қалды ма екен өзі. Сонда бірдеңе ғой. Мынандай аязды көрген жоқпын осы уақытқа дейін. Мынандай аязды көрген жоқпын. Қашып бара жатқан ақ бүгін қатып қапты. Жылы киіндер ей.